Don Smart, you for here, you for here. Every time everybody dey talk about you. Even Mommy Yore still talk about you yesterday for her platform too. Say na the wetin you dey do for women, follow women be that. E no good as an Edo man or Nigerian man. Now I just comot Edo. We are all one Nigeria. Make we come be say every time we dey try to dey come dey do our women wetin no good, because most case, many of us wey carry sense that time, we no marry Benin. Because why? Women ni mani we do mo bo women ni mani dagbima ema. The time when I come abroad 24 years ago, those women wey we come meet for here, wetin men dey do them, e no good. Una come see say some women wey be say dem fine, dem complete. One man go come tell dem say dem carry belle o, if dem no come pay so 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 money, dem no fit give that pikin to them. Many of them do at that time. So I no still believe say by now such thing still dey exist. Well, make I play this my sister message, voice message. Make I still analyze am the way my mind still tell me make I take analyze this video. So if na the first time wey you dey come across my video be this, abeg make you try follow this page and also share me out. Try to share this video, let other people listen as well. Let's go there. If you no wan talk, leave am. Nobody dey force you. You must not. Don't come out, put camera to your face. You go come dey defend a friend because he's your friend. The way you just dey talk say Don Smart na your friend. Don Smart, but Don Smart no tell you about me and her. Why e be say na Mommy Love he come go tell? He come trust Mommy Love pass you. But by the time wey Don Smart, even we and Don Smart family for not even let you marry Don Smart, because Eko SDMA, Eru Awaladia. Maybe we were time wey Don Smart is your family, Don Smart is your dad. But we are telling them we over time. Why Don Smart not trust you with the words? He can't go be say na Mommy Love, you go tell. I'm sorry, na question. Because you come out, you could not even tell Don Smart, say Don Smart, Ekiru Dona Emma. Uwe toast okwu. Boy, can Mommy Love you? Uwe, we na yakame Mommy Love. Good afternoon, my darling pretty. Boy, can Mommy Love you? Uwe, nuna yakame Mommy Love you? Uwe, eme ngwa me kela bata. Nuna ya mwe. Nuna ya mwe, e Mommy Love yeah. E another call, my boy, another call. Why? You understand? Why? Vose no mana ya ka me Mommy Love. Vose no mana lele Don Smart, mana lele Don Smart lele. Ya lele me gui. Ye Mommy Love ma eswe ni oma. Eri me na wa la ja do ta. E Mommy Love you tell ya for le de no be Mommy Love you enter. Oma ka ka ma me ya me Mommy Love o se ya ke. Then Mommy Love na do la ja we. Iri go bi oma o. Iyi go imi oma o. Ivie me na omo mo o. Ba mo bia o. O tell ya for le wish. Oma swe ni e keka, but he has said everything. So I needed to come out and say that no be so it happen. Na so it happen, na so it happen. Wetin be the bad thing wey I do there? Unshakable mama. La o, la wo wo je la o. I don't want to disrespect you. Please, on this matter, if you want to talk, be fair. Be very, very fair. Thanks for the love and like. Talk like this. Ah, go and be no go. We are not more Mommy Love me more, eh? I'm not Barcelona me more again. You understand? We wa go go now where she's smart. She's smart. She put word for your mouth. What do you mean? You know wetin they call put word for person mouth? Not after you have vomit everything the person told you, and you say he put word. He not put word. He said what that person tell him. That's why he talk am. Now wetin the person tell am, now he talk. He not put words for my mouth. He carry ya for me. Now when she come see and say, I don't come really talk as the thing be. And na the same thing I did the record wey she owe. Let me call you see say she never jump come out like a frog come play. And I'm still waiting make she come play all those records. Unshakable mama, they talk truth o, so that they no go dey give you ghost bass for this Facebook. They talk truth. Because e be like say you don dey make me dey see reason why some of them dey curse you. You don dey make me dey see reason why some of them dey curse you for this social media. Because of my name, put you them matter. No, go, no, ọmọ ikú ẹni wà, ẹ ọmọ à, ọmọ à ní ẹ̀dọ̀ fire yẹn, ẹ ma. On this media, you must be on your own. You see the way my sister Esther talk show come out. All time in Oje. Or give eh. When you say man say yanike because in my offend ya. They are doing their job. You see, every video one of us dey make, all of us, we don monetize. We are getting money from it. Okay. At the end of this video, I go screenshot every money wey come out for the video. Wa me wa wa, I will post am. If like maybe 1 euro, maybe 2 euro, maybe even 10 euro. Yeah, I screenshot every money wey come out for the video. If they post it, yes. Wa ya fe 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 wa me mi hobo. Wa west ke no gwa yourself. Osa no gwa de ba wa ya. But if no say no wa ya me we appointed Frank Victor. Na na me Frank Victor me tie bole ne gbera igba. And Frank Victor na ye me ya ta se wunu. Ah, e warm my heart. For real, no be joke. Forget about other cost wey cost for inside. Na just to also give me. You understand? Na just, you understand? Na just to also give me that na normal. You get my point? So that is just the thing o. Unshakable Mama, Don Smart na your friend. You cannot question it. Imagine you are coming out, you are not getting your facts right. You no see the post wey I put for my page wey Don Smart tell me say he dey very, very sorry. He trusted Mommy Love. He trusted Mommy Love because na his sister, na his best friend. You are not even Don Smart's best friend. You no even see you as a sister or not at all. Na even Mommy Love na he see as a sister or best friend. Because when no claiming that way or to no when no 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 no. Almighty confirm my way. You understand? The night it matter when now. Yo. Why you go to be a better okay they know them? Evan we go be better code no them. Me ya da me record ne. Enu wa la dia lu wa give e wa no rogo wa no rogo. Eke no wana na be ya be no na na ya bu wa be tai wa be we. U ya we be ya be record 2 hours. Then when you are a time we be record 2 hours for ne. Eke no wana do tell matter na we do me say ya. Zebe zigi kore ni Mommy Love ya do tell you we. My sister ere ya bonye o. E social media na ma yi ma yi ma bonye gbe social media na. Eh na ogi me akpo we be de o. We ni waka ma we mama. Imane do ku egba ni akoji. Eh na ogi me akpo we be de is the truth. You are giving me the key to also analyze you when your own come tomorrow, and I will do it. Yeah, me matter ni jump eh. I jump eh gbe. You are come away. Erio. You give it to Mommy Love. Mommy Love like betrayed. In your Bible time, yeah. Eh, Mommy Love, this is not, we are concerned about Don Smart. Mommy Love, this is not the right time to bring up this issue. This is not the right time to bring up this issue. Eh, if not, ye wa kama nu gbele ya, ye wa kama nu ka, i no understand that way dede so ni you she egbe egbe. Abi dede so ni you she egbe egbe. This is not the right time you could have bring it out. Don Smart get show. Yes, Don Smart tell me say he get show for ID Beg. Wamana take time. ID Beg show ni ranya na ya embarrass. Yes, I'm from Germany. Eti, eme mi no way. Mommy Love, this is not the right time to bring up this issue. This is not the right time to bring up this issue. Eh, if not, ye wa kama nu gbele ya, ye wa kama nu ka, i no understand that way dede so ni you she egbe egbe. Abi dede so ni you she egbe egbe. We na kon. We we man we la social media. Igo amu we. Omo na dele I set up ibi tu wa ifa. We go we gbe aka me e presenter me. Eh? Me me ni wa ya, me ni wa ya ta eh. Ame ma ni ma gba me so social media ya wa ta ni rubbish. Eh, problem iro. Eh, ma ni ma gba gwi. You understand me? Me so only a problem because that's what they talk. I see one adulterous woman right now say e dey come. See, may I tell you, eh? May I tell you, let me wait for that your live video. When you finish it, I'm still coming to insult you. Since people have been accusing you on this social media that you cheated on your husband, you have never proved it. Oh. Shebi my own come now. They say I use money dey beg man. I so fit come out now come talk say I no do. Your own, you never come and come tell nobody for this media. You were married, dey sleep with another man. You go work here, no do gume go. E buane do kano. Boy na do kanu. I dey post no post. Me re ko we. Ya we ere. Ele no fioa. Me re ko abi ofioa ele ne re to de. Ofioa ele no. Me re ko we. E rubbish ni no bi ado ta lo ni. We be do ta lo me re ko we. We are the type me re de no we. Boy are do kanu. Ive do kanu, ive do kani kane you. Because oro we be woto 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 woto. Oro we be woto woto. Oro we be. Tolerating you for very long time, please. No be every day. I no dey laugh anybody. The video wey I do still dey this social media. If you don't have brain, go and rewatch it again. Sit down, rewatch it. If you be better dey watch something, you no dey drink water, then you get my lyrics when I talk. You get one? I just my mind. So uganda, ọmọ na evil or you worst say, and this social media say, oh, everybody know Mommy Love as an evil woman. Everybody on this social media know Mommy Love. Oga gogo, owi your reign. You know what it means to know you as an evil woman? Wo kuni e trust e si ko e o kuni e o egbon na ri owo ma. You know what it means to know people like that? You go see am. So I really appreciate my darling sister Esther Talk Show, Salobua or Debawe. You are a great sister of mine. You are my sister. My Ogbe sister, now you be. You understand? You are a great sister. You got my back and I got your back as well. Thank you for your support. Mama Joy Talk Show, Mommy Osalobua Debawe West. Also, that way social media na rima yagbe. Now they go boy again on the race street in the social media. A girlfriend or where or ex girlfriend or where. Even who am I like or who I like. We are the girl with the agbo boji. We are the very now the dress code of it. They don't carry a dress before. When I feel like a book with you, the man do a carry a mass on one sorry, mama anybody. But we are in my van now we get one car from way down to the other side. Now we go to where why they never look at it, my sorry, oh sister, imama say, oh, lao, iwa be team. Oshekubo mama, na wo wo, na wo wo je, now, wa ya gba yi shuma. Take a side with those smart also when no Miami. We give wa be team baba. O me be the those smart team wana. Igi ya we, my igi go for long time. O me be no team recently now. Ona mi awe nana party we. Make I pause am, jare. Chale me gbera gbere. Okay, social media wahala. Marciana, this is what I'm always talking about. If you are analyzing someone's video, you don't need to insult that person. Analyze it and say the truth if you can't. If you cannot say the truth, just analyze it normal. You tell your viewers to comment on the comment section whatever they see on that video that you are analyzing. You don't need to insult whosoever that you are analyzing this video. It's so annoying. I mean, no, yeah, where video ni me we to tell you, we do analyze it, we do atie bo me by. When you like, not be everybody. You see this lady now, she come out now, she come talk her own. Though I not play her finish because the video long. I don't first see her for Aproko when he come the narrator. Don Smart take come borrow, say one borrow 100K for him hand, say pikin wey dey Nigeria, no see money take pay school fees. So I don't first see am, but this one now, yourself, you know, say, anyone here analyze the video, ah, tear bone. I say that person for inside that video insult you. Now you come say, because if you analyze am, okay, maybe we tear bone, or we don't know. Like the other video I did the other day for my big mommy, mommy boy, when I dey annoyed when I do that video. Even I saw her when she was analyzing that video. Omatie Bokpame, or do you want the M? Yes, you know why we know. Omatie Bome wa analyze we ah, oh na. Emi na na ni wata na we ije river na go mo dage my go ni we se na wa tore na ba. So even me no I watch the video ni I was laughing na gear because e ma so run on a hot temper. That hot temper, honestly na where eme nunu oye we kon ho. When the egg fall from your hand pieces, you can't gather the egg anymore. That is how our words in our mouth look like. So when anything you are presenting to the public, sometimes you mind the way you talk it. Sometimes you mind the way you present it. I know everybody's not the same. Just like as these five fingers are not equal. There are some people have hot temper, what they call hot temper. When they are analyzing your video, they will still be insulting you. But there are some people who is very learned. When they are analyzing video, you don't see insult from their mouth. Umeni ati ebono one, they will just analyze it, they will say the truth and leave that video for the commenters to judge. You understand? So that is how Okeke na ya analyze the video with a social media. Maybe wo ho ma mo one na ya mo ebono to gbo one. Emi na wa sunu daru pa. People go just carry on like say tomorrow no dey. They go analyze am, yes. Na content all of una dey look for. Una see am wey she talk am for this video. Una say if they don take am make money finish, she sef she go still take her own make money because they don monetize all of them. Na be the problem with this social media wey be say nobody wan make problem finish. Even though person wey still near you say wey you go dey phone say ewere ewere, no, e go tell you wetin still dey. Ema ti ate bo ni ya mi ho ni ye gbunu a, e no go gree. Na be this social media wahala. Na be this social media wahala. You understand? This guy now, particular guy now, wey cause this commotion now, wey dey ground now, wey no finish now, which is this Don Smart of 18 now. You go toast woman, the one wey you leave before, you wan go take am do shege jaguar for the new one wey you wan toast. Una see am? Okwo nuwe ma egugun nuwe ka lele ne. We he aye e matoni wa ya ya hinu mani we na so that one na so na e ma no po no pa. You see, and I say that day na you meet your meter. As you go talk to that one, she be that one say that he record you everything. Na always our Benin men dey always dey do that thing. Some of our Benin men, no be all. Some of our Benin men, if they want new chick or they want new woman, they will try the one wey they first get, they will condemn and say, "Erima." E so ma ve myself ko ni aye ve yo wa ni amu yo hu ni aye ve you pa mi sika nya. Just because of make dem first take get attention of that new one wey dem wan get. You understand? So this thing e no good. E too dey rampant for this Europe. Wey be say man go just dey, you no wan work. At least person wey don dey abroad for many years, maybe you still get document. You go go work. No be come dey siphon women dey go. You go call this one, you wetin no reach to take collect money for woman hand. You go come dey tell them, make dem take give you money. Na so you go dey play and dey go. This one give you today, this one give you tomorrow. Na so you go dey dey. You no go find wetin go dey put money for your pocket wey be say you go still dey spend your money. If they say, everybody dey talk now, and maybe I'm the last person now that is analyzing this video of this guy now, Don Smart. I think yesterday or so, Iyore was on our platform, say the same thing as well. Wey Don Smart, you know, wey Dauphin go, wey about 2,000 euro as that. They money can have your togi. Iyore have do togi. Iyore have do togi. So such thing is very bad. Why get me well? Because every time we be that, say na we the Benin men, we na we. Any money ko do you do akpa mi sika nya we do ikpe do hima. Hima like eh, make we come out, come dey start to dey break down our men, our Benin men. No be wetin good. But una sef, make una try to correct una name. Make una name dey unique. No be every time people go come out, come dey do that kind thing because woman wey be say you don first follow or you no wan marry am or you marry am. Why you go dey collect money from that woman hand? Why? Why you wan try to even bring somebody down to climb? You are trying to bring someone down to climb another tree. It's very bad. Emi no gba. Emi no gba. Many of us today wey be say we no marry to Benin men, we marry to Igbo men, some Ishan or non-native. Na those kind attitude na im make many of us wey be say we suffer just dey our lane. The one wey be say e good for us now we dey today. Now una see say yes, say many of us still dey with our husband, but because maybe the time when I come Europe, me ma take a year on viejo, e ma take a viejo lele. But when you come dey, you come see say as the level be, no one person, if money no dey, na lie you. If money no dey, na lie you. But last last now, as wetin come dey pay me for inside, all those women now wanna chop their money, collect their money, they work for una. None of them una put for house. Many old cargo like me now, wey be single mother wey dey outside. Na men like una, like this Don Smart. Na im make the single mother at their age o. Because I dey include myself, a woman that is approaching 50 years, I'm no longer a baby. So if to say maybe I come dey that kind gang that time, say, hey, fine boy, maybe my enemy for still dey single today. But I just shine my eye, say no, e not supposed to be like that. For Nigeria, wey we for come, na man na dey spend for woman. Na man na dey dress woman. Christmas go dey come like this, na your guy go give money to buy Christmas clothes. Easter dey come for Nigeria. We dey celebrate three celebration for Benin that time. We dey celebrate Christmas, Easter, and October 1st that time. Na man na dey buy everything. But if you come reach Europe for here, I no know wetin come dey. Whether na all those our year wey dem say first come those days wey dey take buba wrapper dey hustle. Na dem say dey call this palava wey dey down so, wey be say no come finish again. Wey be say no come finish again. Any guy wey join enter abroad like this back can go say, hey, iyan wo ho mo wa yo wa, iyan wo ho fidiyan, iyan wo ho kokiyan. They go try make dem dey find their side. But they forget say, obo no penu zo, o pene rue. It's high time we stop that nonsense. It's high time. Now there some people see they talk for their platform say they no fit marry Benin man, oh. They no fit marry Benin man. My brother or my sister, men na men. Now may God, may you pray, may God give you your soulmate. May God give you the one wey be say na he rims he take create you. Ikpe ya pa ya hin. Na small they take pass each other. When I dey road, if I don't see my friend, Naisha, whom I married to, he not be even married. He born for Yoruba guy. This Yoruba guy, eh? That woman, he hear win for that Yoruba boy hand. Two of my friends like that wey born for Yoruba guys. Yoruba no be Benin now. They hear win. Those things wey they see for Yoruba man hand, our Benin men no go still do that kind thing for them. I know say na was also army we come. The one wey you take better part, I don't want to take spoil part. One wey don't want to take penalty. So make we no just say all the bad thing for this life because of some of our Benin men. Make we classify all of them for their head. No, there are still nice men in Benin that can still marry and take care of their wife. There are still nice men. So the bad one, not let they call they see the good one. So you as a woman, where you dey, maybe they think say Benin men nothing dey there again, nothing. Na so you want go find this one. No one, na small small, no worry, massa, okay, no. If Igbo we solo no yere Igbo ko yo. Those days for Napoli, no be Igbo people dey deal with our women anyhow. If I get luck, get the good one for inside. No mean say na so all of all Igbo men dey kind or good to women, no. To our Benin women, no. Because they dey good to their women. Yes, Igbo man, they take care of their Igbo women. But we Benin, Isagano, we no carry about this man. Those days for Napoli, our women hear win for Igbo men hand. Our women hear win. Igbo man go carry them put for house. They go dey pay their house rent. They go dey send money go home. Iya you we do kileli ya ya mwe kileli ya. The women go dey enjoy. After many years, woman wey don stay with one man for house for 5 years, 6 years. Aya ahin oda for any. Tomorrow e come comot. That man come abandon am. Who wan come carry? Who wan come carry? So many e dey. As they see the good and the bad and the ugly, e dey for each tribe. No be only Edo, no be only Benin men, no be only Benin men. Other men still dey wey worst pass Benin men. So wetin person never see, never waka reach there. Iye wey we no wan mind me, gbona my here seva. So if you be say maybe you yourself, you get wetin you see for Benin men body. Every time you come, Benin men no good, Benin men this, you wan marry, you no marry Benin men. I don see who born for Yoruba man. Two of my best friends, Yoruba man, they hear win for their hand. Yes, they hear win. So no dey take that one dey talk am. E be like a woman wey be say children dey marry. The children dey marry on non-native, they come house. E come dey pray say, "Oh God, this my last born wey never marry. I pray make he marry my language person." I see that woman dey pray that prayer. Now I call her, "Mama, come." Those one wey be say they marry, they dey good to you. They dey treat you well like mother-in-law. He say yes. I say, "Why you come dey pray this kind prayer?" I say, "The one wey remain make he marry your village person." I say, "No be so they dey take pray, mama. If you want pray for your son, pray for your son. Say, ah, God don bless these two wey don already marry. Whether they marry to your tribe or not. This last one wey remain, make God see favor and make marry good wife wey go take care of your son. Wey go be say go respect your son. No be the one wey go marry. You no fit enter there go drink water. The woman say na true I talk, my pikin, God go bless you. So make we no capitalize on our Edo men, say Benin men no good, Benin men no good. Benin men dem dey nice. We no just feel say na only the Benin people wey dey Europe na be the Benin men wey dey this world.